Bini ta bini bukubri sana sabu. Ai fukri ang niga sori homai fubnang. Ang niga sori homai fubnang. Kokono tongo adang madang musa sigari khaladi piaba wak sigari takhladi hnai CPIM BC 25 years tongui thangka abani yagolo BJP I50 hapang sopai ka yagolo tipramotha BJP I50 by alliance ngai tabok triple engine ngmani jora sak bai thang hamkrai ni bagai nasingchini nasingai bukhabo bai mani jora Patimung thayo 43 constituency ni MLA thangai mukhang rogi hinjaka hinnai warorongni bo koksaino tongo tamani bagai hinkai nasimang chini tipra sarok mungsa phano manliya bukhau tei nasingnani phan karikha ok rukhang keno loge no manna mosungo neta seba asuk bisirgui thangjagai phaimani asale bujina nango tipramo thani MLA bo abokhe tamo yago tongma baise kograna nango yago kri hinkai kogroi mungsa lap krai tamani bagai hinkai prasarok thungjak sini thungjagai bebagno sawimano puitosaya bukhuni koktin chung khrai nei leane manlai se paitawo moteti pala palang jak phai hinmani samani alai ire phainai hinai ire sapaina jekhle phagba cinta tangdi hinai box sai khilang mani bujoi khilang mani 2-3 bar pinte pas pala pinte kazak seman hama sare sini ire karan bo sopaja tei bo sopaja senghe tawani asumisa tawani sanani lungari tei logani laila mani bagai karani bagai teni bagai senghe tawani asumisa Berironi saking nazarawo dukho berman kagya ok sawai khna rakha tei khugo je phaitino 43 constituency ni MLA borom nang Sanjay Manik Tripura no bo utugui rakha Europe khai dei wai khai kebeng khai balai sarang ni ma bal thang na birong na bibaring na lai ayang ka to galgo khasu ya ni lai para jene MLA bo mana buroi phas le mana khudari bo bini ta bini bukubri sana sabu boi bini dwa sung ya sim ni dwa tak siapa hang ai fukri ang niga sori homai fubna nuge je MLA na borok tam sik lagi jadi pahari basau kona bisi mela to syak lagi psi kalajak mela borok nung jaga bre tong kozama khai to yong gya nung mela borok tong krei samung tong gya tong nung na simi tang khai nang samung Kamio MGN regano tei gutala tei bridge kaisa manmani bo gutala 15 feet kuchuk bridge tis hawi halu thaiko 11,96,967 abar no jasai khainani lekoi ini hanam le 15 foot kusu khai di o bayo buna fa homa makhna mai fa muno kuno polo le yong gya mai khai manu da rang se mela oi ha Kamio karen danani bagai kamni lukurok no balanang nai hnei MLA salangmani kokno chajagya ngmani ko kasoi fekya chungni jor bal lagya lai karan phagya yara jemen sika karen bo karen thong khla luani pho gul khlai kani ha payo hne sa pho u dria soi nar ki sadari Tawa la bai. Kai ni brok khlai palai pho yang ko sa yang sa bal thai halai mun moto harmin ma malai ti khai maglak uron sineri hodi aga on hodi iro group khlai phelai iro tisari ek samai kya yang te ekla bal thalai karam thung na yang te to bala mang ya ya ase khai lang ni balai ta sa gelai khomian nan thai karam nan CPM asuk bisi tawlangkha mungsaman mani gere piaba BJP I50 teti pramata phaimani yagolobo boga chotolbe khobjak tangmati kuliya kamini dofram Tripura sajai yangmani koktuma ba haina sawai khana rakhalu korogno सरकार ब CPM सरकार ब फाइ था BJP सरकार ब tabok Tripura mo thabai BJP ब alliance soha tabok mane age sa je kisu mane dang mane ton rina hinai laus kang ब MLA फाइ था sine para फाइ था तफान mane ब sa karan le der mane karan bera wa mane ring tarate ri rinai lai rasta le deri mane sa tafana mane tato i mas to thangkan nai jama tini 25 tarik kai jama ta 26 tarik ha tini 26 tarik ha tawse mane kunu খবর পাটা সিক্রি ফেলে চিনি মানে কারণ তো বেড়া মানে অসুবিধা তা সুবিধা তা তুই রোগ রানে পাই বিনি ভাই অনেক সমস্যা Tabok naitai abono buskani jarawo wak guli saja belaina kiri singsa ngmani hai bahaijan engno Karbook subdivision by khobjak selasori arde block ni boga chatal by khobjak takmati kuliani patimo narak naitongo Tripuri Khorang